So I dey talk with my friend, we dey run business. Every time wey she go go outdoor event, she no get card to present unto her business. They go ask am say, "What do you do?" She go dey use mouth dey do everything. Why you as a business owner, you no get complimentary card? You no dey get flyer. If you go outdoor event, na mouth you go dey use, just dey use mouth dey so so yarn. My dear, you gats to get a business card. Do small small flyer. Dem go come your shop, nothing to talk about your business. You no get signage, you no get banner. Omo, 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 omo. Make I sharply tell you now, run go Rotat Creations o, because Rotat Creations get business people own at heart. For all your printing and branding, all kinds of advertisement, banner, sticker, flock and flex printing, souvenir, packaging, dem go help you run am. And their price no dey tear pocket. So make you call Rotat 0808 371 18492. Or make you call 0703 930 1012. Send them DM on top social media now at Rotat Creations. Or make you waka enter their office wey dey 12 Dare Street, Ikotun Last Bus Stop, Ikotun, Lagos, Nigeria.